la pen ponchet alam la pen Karbiang Autonomous Council alam ban tak dun ji mini kita paisa bang Assam government pansiloji direct funding kali 275 bang ke nili tungge pulo 275 pensi paisa ke nanglo na pelo bong nai pulo la si 275 along ki po bang ke la ke tak ke 6 schedule area lam top la pen dak ke top la poelo on and from the formation of autonomous state under Article 244A, any sums payable under Clause A of the second proviso of Clause 1 shall, if the autonomous state comprises, if the autonomous state comprises of all the tribal areas referred to therein, be paid to the autonomous state. And if the autonomous state comprises any autonomous state as any or some of the tribal areas, be a portion between the state of Assam and the autonomous state, as the president may by order specify. The bangke pulo autonomous state pen Assam government tumpang bong poisa ta thak det po kusi po labang ke ili tumpan poisa thak det po autonomous state ke long lote lapen autonomous state ke dolo te la sinon thihek penil tum ki pukang tum ke lai lo ili tum Karbiang Autonomous Council atum 280 Finance Commission along pacerap dunang ji ma 280 sigeme 275 nang ne lapen 125th Amendment pe pass serak nahi ko sinige don dambaran hala government tumake 125th kaselam ia bangai 125th Amendment kaselam bangke ili tumpan autonomous state nangi pijok flotia pansi hala tumke la 280 bukan nige dambaran athema 280 long autonomous state alam adet ke article 244 ia alam abai rake 275 long sige do and then non itum council tum 125th Amendment alam ningge dambar 280 along Finance Commission alam do upward Finance Commission apoisa ke long ya phan pu dambar ama autonomous state ke hang dam bage hang chu che del non alam del litum bage tini thu det lo poisa long chom yumen ko sidana ta poisa ta ko ningge thu le dio 275 panda poisa ke long poisa ka tu ako yung si 280 Finance Commission alam yung si Finance Commission benang ve ji pulotang te la 275 along ta Finance Commission alam ta to content me kente Article 2 ke pulo admission or establishment of new state pulo Parliament may by law admit into the union or establish new states on such terms and conditions as it thinks fit. Number 3, Article 3 Bangpulo, formation of new states and alteration of areas, boundaries or names of existing states. Ladakh 6 schedule alam ningye je tribal atom han ke raiji alam scheduled caste atom han OBC atom han ke raiji alam ang ta ningje je Ladakh a condition bote top dun mi per lasa condition top dun mi po potsiala Nagaland la pen Mizoram han ke 371A pupi ni top dun hala bangke la ke 6 schedule ason tak lo Sita 6 schedule binong kalila tema 6 schedule bangke mini constitution pinak eta hala article 371 popi ne bang la article hala bangke parliament tuma ninghang lote majority vote pen hala bang pavidet un la pen 6 schedule bang la pavidet un e la hala bang 2 3 bang la si article 2 pen 3 ateng pen autonomous separate state hanglote lake tribal atom pan ki raiji alam hadak avi no naman ki avi dalang pedum meji meni article pen setaha lake bang non hui nang si kroi dundi da jipon 6 schedule ne na kroi dundi le hal dak le kroi lama
under Article 280 non 125th Amendment Bill pula batai harui sira ingkoira ho aphom Constitution ke lar alam la so ke lar ke 6 schedule si jasement lar po la pen non ilitum Karbianglong Autonomous Council atum ke claim abang ke direct funding ke long ya phan bu Article 280 nang ji 275 nang ni anya 280 abang ke da non la Article 280 abino abang ke la ke Finance Commission pulo Finance Commission ken poisa nang logic pulo la pen 275 abang ke la ke India Consolidated Fund pensi poisa nang logic po abang hala nang ke logic abang ke la ke non apran ni 280 abang kudet la 280 abang ke la ke panchayat atau apa la pen ke municipality apa cikhan ta nang johan ron kre non ni long file long do hai ni ligen long le ke cho jorji long le hada at least do day ni to pan long le nang epi Rupon Singh rong ha lo non ke alang liga beden lo adun thugen ni li lo la pen adun thugen ni li ik akleng si har long bing ti Kathar lo adak long le na pi khot khot tia lo ama ciri trok along leta ciri trok ni li cingkai dam jirlan along leta ama nili ka bangke long leta do olo la pen alang liga lai ho ke che lang dun un el ma se neli ka bang jordan lo lage command ni tribal apa tribe satum ke long apa yo do me apa karpiang long ke ama se alang le tum pan jordan naga rakom command ni naga pan jordan amat na ka je thangan neli si ke choyor ama neli long lia bang ke hala dak te ron atum do neli tum che dam lang alang li tanang tun rakom ni tum je dam hala tum mia phan si pape do tip ni li long lia long bang ki ni do hala mia phan do nang ni pu thur no nang tum pu te kang le la sa alam bang ki ciri trok ni li che long nei la ki la teron na tum hada ke do hada adung het ke do teron na tum korte bang thom do lang li tum ta pu ye along le ke ni li che thang ling ta jorji non ka yu thulong ge Karbianglong Autonomous Council si ciri pharo isi pu boke jo la bang e long e che thang plup lo ke ni